بن دينيكن سرسر دا دويدو وانا سخسرين ارغيرغدا سنتار بارو سكولرغر دورير اين نگدير لицей 90 класс өрнәчләре бир бастыгыннан сахалы моғоннах бир келем таңгылан толору таңнан өрнәлләр уна тереһеннәре кергетәләр кыргыттар гаманның жакет курдык хамай хәбләтем ген бу улус пут герб атавар хүрәх питигәр равна хахлы аналахан ген үчәй бая таңас бирүкә ген үчәй бая кен уна тохта итергә беккен даны тоңмаккын даны көн кетех кап хаен кетех кап бугакка Бу саз ана эделяхтер оюлан, чочуен сакастан, тиктерин тахарбыт, үс көрүңнө актаңыстыра. Балаган айттан атыыланан, тарганан кайттарын булалар. Сахалы тыына бир келем таңыстыры улуз жалтыда, үөрагыри салтыда, туйгун тариттени кытта олокко киллердилер. Элбак пайтан толбуттара, ол таамбарынын размердерин улбуппут, майыттан, майыттын амбарынбыт токтатыбыт, специально Турция материалдары буппут. Ол материал бүтін Киргизияның, Бишкекнің, Новосибирскеге тіктіребіт. Бұл сахасырын үрдінен тұқтар сұнтар ұлуға бастықындан, именно сахалы істеділақ школьный форманы бастықындан отыр. Білген ұлу сүрдінен 5 тұғыншы кәріңе таңасы тарғанар. Хақалы тұғын аға дизайнын стилін аға чүген, еті темеға еңін тігер біт. Оғығыр бейін алғыстығын әтәтәғын өрік өті тігенге бейіған бұтты. Осқол таңа сүйектерінен арақсар. Бастығыттан 400 класс кәдері ұстанына қалетчік 10 араппан. Бәстен ақсыз класс кәдері бүрекелек ол оғы сақалы соны 10 кіргіттарға кәйетчік. Бәс кластарға маннық тоқ қалетчік ұстаны күтті кәтек қап, оны юпкін күтті кәтек қап. Мен сақалы сон кәтін турабым, формам наға сөбілетім, оны сүрек бар сұнтар тұтасыра. Во маннак брюка, он на маннак жилет. Меха маннак джерка на учурай. Кыргыттар кенере сахалы сарапан, маны рубашка на футболка на кытты кетер. Улахан класс кыргыттарын таңа меха маннык көстер. Манан дағыда әттәққа учуталар еме. Сахалы мағоннақ бир келем таңа кетектерін сөпебет. Тускуана Горохова Кабелиан Ардемистергев, Сахатлевенте, Сунтар.